আজকে আপনাদের কাছে আমি আসলাম আপনাদের আশীর্বাদ নেওয়ার জন্য। তো আজকের এই অনুষ্ঠান আপনাদের সামনে উপস্থিত আছে আমাদের দনপুরের সকলের প্রিয়, আমার দনপুরের অভিভাবক, আমাদের বিপুল মজুমদার মণ্ডল সভাপতি এবং যুব আইকন, জেলা পরিষদের মেম্বার, আমাদের সকলের প্রিয়, জনজাতি, জাতি সকলের প্রিয়, আপনাদের সামনে উপস্থিত প্রসেনজিৎ ঘোষ মহাশয়, উপস্থিত আমাদের নারায়ণদা বরিষ্ঠ নেতা থেকে শুরু করে এখানে দশরথ দেববর্মা, জলিল থেকে শুরু করে আমার ফ্যামিলি মেম্বার এবং সাংবাদিক যারা এসেছেন এবং মা বোনরা যারা আজকে এসেছেন, সবাইকে আমার প্রণাম এবং শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। আজকে আপনাদের কাছে আসার একটাই কারণ, আপনাদের কাছে আশীর্বাদ নেওয়া। Nongni thani tini phaimani ektano karon, nongni thani ashirbad nanani. Sadharanto o manwi rok to bisi dam niya, kintu o manwi no rwi nai no norokno ang joto kisu hai sana, oboni bagwi ang nongni phaimani ya takhuk bukhuk rok. Nongni thani ashirbad nanani phaimani si ani poribar no joto no norok ashirbad rwdi, chwng jate kaham khe tong manthun, ebong mwtai rok jate chwngno kaham kwrwng khe tongwi nongni thani seba khlainani bagwi teibo sujug rwthun, abo norok Ishwarni thani chini bagwi kisa ashirbad nanani sandi ebong chwng nongni thani ashirbad nanani phai. Tini tei kisu besi sana thangliya, ani bektigoto, ani nijini puisa bai kisisa haino borokno ei pujani upolokhe kaisa haino obo upahar hinwi kaisa rwnani hinwi tini oro ma phaijakmani se. To abono saka chwng onek somoi chwng onek somoi malaio. Ebong nwng ADC ni bagwi ang samung tangna onek chesta khlai tongo. Norok ano vote rwi pass khlai rohormani hoite prai somoi ang phaimaliya. Phaimaliya ni ekta karon tamo, দীর্ঘদিন ধরে আমাদের বিগত 3 বছর যাবৎ আমাদের এই কাঠালিয়া মির্জা রাজাপুর কেন্দ্রের বিগত 3 বছর যাবৎ মথার যে এখানে যে সুরসুরি, আপনারা জানেন, আমাদের জোট সঙ্গী যে মথা সুরসুরির কারণে আমরা এডিসি এলাকাতে কাজ করতে পারিনি। এখন বর্তমানে ওরা শাসকই রয়েছেন এডিসিতে এলাকাতে, ওরাই কাজ করবে। এখন আপনারা আমাকে ভোট দিয়ে, বিপুল ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করেছিলেন, কিন্তু আমি সেবা করতে পারিনি আপনাদের। Karon ADC o ang tabuk birodhi hisabwi tongo. ADC o sorkar wngkha Motha si hinkhe ba, chwng ba ADC o tak birodhi. Amo bagwi chwng samung tangmiya. Amo bagwi chwng jodi ADC o norok vote rwmani mote chwng jodi thangmankha khe ba chwng samung tangna sujug wngkhamun. Hai diba? তারপরেও chwng jesuk je parimani রাজ্য সরকারের মারফত আমরা রাস্তাঘাটের মেরামত করার জন্য আমরা চেষ্টা করছি, কাউকে গ্যাস দেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করছি, কাউকে আমরা ফ্রি চাল দিয়েছি, কাউকে আমরা রাবার বাগান দিয়েছি। Norok saimano kisu din swkang chwng je iro prochur borokno chwng je rubber bagan rok rwmani Dosrot Bari Gasoba o. Khali mo simi ya brick story no iro ang onekta khlai rwkha. Nokno Gasoba onek kisu tobo tarpore de rwkha. Ang ADC ni manya phano rajyo sarkar ni thani sanoi nai ang norokni Dosrot Bari Gasoba o onek kisu rwnani chesta khlaikha takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng sob somoi development kok salai khe bo wngya, sob somoi malainani bagwi phano pujani upolokhe ma phaio waisa wuisu. Ang khali Dosrot Bari simi ya bibhinno jaga ma thangmani karonoi sob somoi Dosrot Bari bo phaimiya. Aboni bagwi tini jehetu sujug mankha chwng phaikha, abo nok joto kaham tongbaidi, norokno mwtai jotono ashirbad khlaibai thun. Tai tini bisi kok salaijaknai somoi ya, chwng bibhinno jaga thangwi chini bakjaknai tongo riti, chini Monai Pattor theke suru khlai, nini Chondol theke suru khlainai, erpore Tholibari, Kalikhola, erpore Anandapur theke suru khlai tini ontoto 8-10ta Gasoba o, protekta Gasoba o rignai hoite nini sari hoite chwng bangnai. Kisu jaga duti bo bangnai, kisu jaga chwng longi bo bangnai. Ebong agami dino bo jesuk bo chesta tongsak, ang jotokhon porjonto pharisak porjonto ang agami dino bo chini borokni bagwi ang seba khlai thanai. Aswk kok se ani kokni rwmwi taka jotono hambai, jotono khulumkha. আইন, আমনে আইন না। আপনি হাতাশি মাঠটা লয়ে যান। হাততালি দে, হাততালি দে। পূর্ণলক্ষ্মী মুরাসিং। আমরা না রে। আরে ভাই, পদ্মবালা। মদন। দেখো না, তঙ্গ না। আছে, আছে। আরে। ভাদ্রলক্ষ্মী। ভাদ্রলক্ষ্মী। নিত্যকন্যা। নিত্যকন্যা দেববর্মা। তঙ্গুনা। নিত্যকন্যা আইছে না, বাদ দে। নিত্যকন্যা। সুভাতি। সুভাতি দেববর্মা। 4 নম্বর আয়ো। ওয়ার্ড নম্বর 4। তঙ্গুনা রবিকন্যা। সত্যরানী। কুমারী দেববর্মা, কৃষ্ণরানী দেববর্মা, দুর্গা কন্যা দেববর্মা, ভাদ্রলক্ষ্মী দেববর্মা, Maharani Debbarma, Malabati Debbarma, Joy Prabhu Debbarma, Malabati Debbarma, Bhagyalakshmi Debbarma, Bhagyalakshmi Debbarma. বুঝছো না? তুই লাইনে যাইতে কো? যা, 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 লাইনে যা, আমার কাছে যা। বালা, ওয়ার্ড নাম্বার 4। যারা পাইছেন, যারা পাইছেন, তারা বাড়িয়া। Nana, nono o tini nono rignai rwnai sarno nwng si sini? O siniya ni bangwi no nono swngo ko. Siniya. Sarni bumung bo maya nwng. Nwng baldi maya da? Nana, MDC sar Podolochon nwng si sini? De. Sini o. Nono bo tini rignai rwmani nwng bomo hingjakha? Kaham nongkha de. Kaham nongkha ta hwno. O rignai tabuk o sanainai, o bai da o sanainai nwng? Mono no kanwi nainai ta. Omono kanwi o sanai sinai ta. Painani rang kwrwi da? Kwrwi ni bangwi ma phai. Tongkhlai ma phai da. Ehai no mankha mono kanwi o sanai sinai. O rignai kanwi o sanai sinai ta taklai khe. Hingke nwng sarno siniya ta na? O siniya ni bangwi no saimanya hinwi no sakana bla. MDC sar Podolochon bini bumung khe do. Hingke nwng bono tamo hambai rwna muchung? Hamto ta hwno. Nono rignai rwnai no ta? Hamto. Hamto. Ang ba hamto hwnwi no hwnwi rignai rwmani. Koita rignai mankha nwng? Kangsa. Kangsa? Hai kwrwi kusumani kangsa. Kangnai. Nini boyos rok bwswk khna? Ma, ani boyos akhini se wnglak. Bwswk? Wngkhna. Bwswk? Ang si hisab kwrwi saimanya. Nini boyos nwng saimaliya? Nini boyos nwng saimaliya ta na nana? Samya bangwi sa. Bata lama de mankha bata? Bata de. Mas ni saya. Manwi tong na bla? Manwi khe tong na? Abol man. Mas ni saya ko, maya ko. Hingke nwng taklai o sa bo jaga nainai? Jebo ma kaphor. Nainai ta hwno. Oro nainai sadi. Noni bara rogo o sarok kwkai? Kayo. Kayo. Oro nainai. Ga jaga naisinai ta na? O rignai kwtal bai. Abol no gana bara nainai ta. Jalo to hini ya thang. O paimaya jora o rignai manma bai ekdom lucky sing sokota. Oro photo kaham kanai. Line koro.